Pa análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Objetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Di tur un poko. Nechi, bunita. Sí, nechi, ne den escuela tambe. Ah, vale la pena. Sí, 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 sí. No, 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 e bek fi e sungo tin den dje. Oh. Aki na Yela, bo ta e spiel na diferente size, nan ta touch screen, es decir, luz ta pega. Laba mano na diferente color y model Oropeo. Glas pa baño, ey bo ta yena diferente color y diferente size. Set di duch moderno tambe bo ta haña pa baño. Mosaico na diferente size, bo por hañ'e tambe te un meter sesenta pa un meter sesenta, pa bo sa. Panchi pa dak na diferente color. Nechi spiel Sí, sí, sí. bunita. Anto bale la pena. Yela, yela, yela. Your tile and bathroom specialist. Nos ta subiendo. Felis anochi pa tur hende ku ta sigui nos. Nos atras di kortina ki nan ta bezig ta share e programa. Nicky ta mete i kaba. Un felis anochi. Anochi na uni tur. Vooral esnan ku ta biba aki na Hulanda. Esnan ku ke sa dialoga ku nos pa papia mas riba e bida aki na Hulanda. Nos hendenan aki na Hulanda. Awe nos tin invitado spesial Shani Brown. No, Shani Brown, no? Sí, Shani Brown. Um, hunto ku nos. Anto manera tur siman Nicky tambe ta hunto ku nos. E ta den background ei. Ta move ki move ya. Um, pendiente pa ora nos kaba di share e programa ku nos hendenan. Nos por kita e plaatje aki. Ami no ta mira Shani, anto pa nos ranka sali un bei. Den es momentonan aki mi ta bezig ta kompartí e programa ku esnan ku semper bai ta sigui nos riba plataforma entrevista Kimberly ku. traha un grupo. Niki nos a tende bo, konta ku bo. Oh, sorry. Bonochi, bonochi, bonochi tur hende partiendo e E link akinanan p'e nan ku ta buska un manera di komuniká semper i wak nos gosa di nos programa. Anto un dis bosnan ta mira mi kara. Bo sa, na mi bi splika hendenan kon e kos ta funshoná. So bia nan ta pidi bo, kòrda manda link pa mi, kòrda manda link pa bo. Ta ora ku e programa kuminsá, oye nos por manda link. Bo manda link promé ku e programa kuminsá. Bo manda link mañan pa bo di e programa djawe. Men ta bai. No. Ke men di tene kuenta ke seishonan um, p'esei tin ora bo pidi e link, ta ora nos start e ora ei bo por yesa ku nos. Excellent. Awor e kos ku tambe ta sinta ku Nos mesun kos te. pero mi tin un grupo mas ku mi a trata ku mi na biba na Hulanda, ku mi no ta kòrda ki yama e grupo. Mi wak por ta si mi wak hende ku mi sa ku ta den e grupo ei. Wak un rato asina aki. Mm. Tur esten ku nos ta share e link nos ta warda mas hendenan tambe subi ke men di tur kos ta bai huntu yori. Korekto. Korekto, tur kos ta kana huntu. Um, tanten aki banda nan tambe nos ta tiki mas menos kana bay bin den background. Angie. Ami ta paga uur, hè? Ja. Bo amiga, Feliz Angie. nochi, Seti. No, la bai. La sali, la sali. Ok, ami ta mas o menos kla aki. Dus, ora bo ta kla, na un señal. Ami ta kla. Bo ta kla? Ok. Si. Neki, bon... Ey, asina ke mester ta. Bon nochi, kon ta? Bon nochi. Bon nochi na bo, bon nochi na tur esnan ku a subi kaba pa ta awe ku nos den programa. Bon tardi na Kòrsou, Aruba, Boneiru. Mi ta deseá ku tur hende ta bon di salú awor akinan ku ta wak nos, anto ku bo sernan kerinan tambe. Sigur, sigur. Kon a bai ke siman tras di lomba? E siman tras di lomba tabata dushi. Te aña dia di dia di bosnan rei. M'a pas'é masha trankil mes na mi kas. Ya no? Sí, dia di bosnan rei tabata un dia di trankilidat pa mi. Anto m'a pas'é masha dushi mes. Pabia el a duna bo dos dia, el a duna bo djasawa selebrá, djadumingu ta su aña. Guai nan, bo a sinada yun di dos. Djadumingu di nan mi ta haña no ku ora ku tin meskos ku tin dos dia pasku, dos dia di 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 pasku i resurekshon, mester tin dos dia di rei tambe. Pasobra awor Así no. kinanan nos no ta tin dia liber. No. E No, kos a no kai tin den dia mi liber. liber ke mi mi no tin nada na e e dia di rei. Mi Mi bo tin ta palabra sosegé bo ta numa. traha paga belasting kriá anto ainda mas e ni un dia liber bo no ta haña riba su aña. Bo no ta haña riba su aña. Tin gogo in de klop Mane ye bo ami di, ami mi a tin gana sa pasele ki dia nan ta kita e e payasada ku ta kosta hopi monarkia ei. sèn. Si, si. Ami a pasele um, e dia djasabra trahando saka muki, anto djadumingu si plat plat ke mi plat den kas pasobra lomba tabata tipo mata desde un dia para asina kompleto. Para inter dia, si. Um, tabata Pero great, konta tabata ki dushi. asuntu ei. E ta kanando, mañana anochi nos tin reunion trobe riba djei. Great. Um, e ta kana, e ta kana hopi bon. Kana hopi bon. Trankil, rustig, anto asina ke mi nos ta rementa e koi. Week, Sali weekend ta mari teke Tengo mi mi derecho. di mai kore mi banda. Je sabe otro be nos ta nos ta dentro de se como que ba mak di Hengelo. E te mañan ku Dios ke tambe na na Hengelo. Bene, ma una mi ta tra mañan, so vou mesa si mi ta tra mas leu mañan ku Dios ke. Ora Ora kaba. drenta. Si, mi poko bai banda na un ratu, bai dal un Johnny Cake, como que un manera Johnny Cake mi ta master, master, Pero master. djasabra nos ta bin na Boshi bin come, ke men di ya Hopi bo bon. sa. Hopi bon, hopi bon, hopi bon. Santa welcome. Um, si, anto ami, ami bosa mas explica ko den programa meinta hunto ku Quentin. Mi no tin problema ku asunto di monarkia, of no, no mi sinti aki, mi ka bisa palabra problema mes. Sí, Ami bo so. konosé mi bon neki, um, ami no gusta adorá hende. Ku Dios mes Dios sa. Ku bien di ban kòrda hende. Anto Kidou, bisa mi wak, ke a kamba pasa ta si mi Nito rei. Connor, kidou? Como di? Mi di kidou ki bo ta papia ke wak, ke a pasa si Nito Connor, kidou? I si mi ta komand'é, No, pero pero ami pero tampoco mi ta idealisá nun hende. Mi ta No, no, nun no, hende no, ta no, mas no, no, grandi no. ku mi, nun hende ta mas chikitu ku mi. Tur hende ta Sí. mi pareu, ke men di um um Pa mane pa mi mi ta ta tende mesun ku kos. awor mi sa ke ta e tin e tin brevet pa bula avion di KLM ku nan. Bai bula no, bai traha no. Traha bo plaka mi ko ku mi no. Bai traha berdad. Sí, mi no tin. Ora ku nan bula, nan ta bula pa placer. Anto ami tin ku keda sin bula pasobra mi mester safe um environment. Si bo ta kòrda ke a pasa den tempu di covid nan a bai bai vakansi gewoon na Griekenland ku nan tur hende tabata pegá aki den nan será den kas. Awor atrobe mi tin problema ku bo a bai vakansi ta bo spera ku si tabata bo plaka bai ku nan un bia mas. Anto mi asuntu so ama skohe pa keda den kas. Pero anto mi a pasa dushi eigenlijk periodo di covid tur hende tabata paden ma ma enjoy e e e e E ta den su 25 mil parti bon followers sigur ku nos sigur. yega riba na awor aki ta i nan a kuminsá den periodo di covid ei men di mi si a jus for di dje pero bin bek ami tin moeite no solamente ku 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 rei henter sistema di alabá adorá hende mi Un no hende ta ke mas ku posishon otro. si mi no ke posishon mi tin problema ku bo ta bo ta krea un kos ei pone hende bei no ban serio anto eigenlijk un tema masha delikado pa ami papia riba dje paso mi tin mai kana yega na esunnan ku ta yama nan mes pastor tambe o manera nan tambe ta kai den mesun trend ei pa mi ke men di um m'a mira un un plachi poko dia nan wak mi busk'é hopi lie so mi ta haña kos den hopi lie lo mi ta bai lesa kos ku bo no sa nan tende shonnan si bo ta hopi keriente no rabia ku mi no tuma mi na malu pero e kos aki a hala mi atenshon resientemente e e unda e kos ta awor aki um ki trabou Hesus tabata traha ke abo sa? No, ami sa, ya. Ok, den e plachi nan ta bisa ku Hesus tabata karpinté, un otro apòstel tabata kiko. Leo, Angel, boso a ku e mand'é pa mi. Um, e, e ta, kon bin mi no tene? Nos ta tene den grupo den siman. Pero kon tal, ta mustra kon tur Ama hendenan den komprendé ku Bijbel e nan ta tin yu di trabou. karpinté. En ta Sí, pero, karpinté, ta yu di karpinté. sí, pero mester la siña klabadó klaba ku su tata. Unda tur Sí, yu mi ke mekániko sa sa trecha outo si bo a sera ke ku nan. No, no, pero mi ke men di, bo sa kon bo mester siña, pero kon tal dje tabata traha, di kon pastor son ta traha awendia, di kon pastor sinta tuma sèn. Nan bai traha no. Mi ta ñe, mi ta ñe awoki no, mi Bon ta ta ñe. ñe. Pero Mi ta ora, ora, na su ora de bida ta sali si. Si ora mi ñe, mi ta bai poste tambe pa no sé nan mira. Anto mi sa ku nan ta Javier no worry, meskos ku bo ta respetá mi, mi tambe ta respetá bo. Shon hari un brasa pa bo. Um, pero mi ta bisa ku otro palabra tur hende bai traha pa nan plaka, anto no, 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 no stop di e kos ta adorá hende Eigenlijk segun ami, bo sa, ami tin, ami tin, si ta ami tin moeite kuné, ami. Sí, ami, mi ta, mi ta, mi ta sekundá bo den esei. Pasobra mi ta kere ku nos tur ta hende, pasobra meskos ku nos tur a nase, nos tur lo muri. Anto in between tur kos ku nos tur ta hasi, nos tur ta hasi. Ke men di, mi no ta mira paskiko un hende mester ta mas ku otro. Juist. Of a lo menos ku nos tin ku hasi un hende sintié mas ku otro of un hende ta pensa ku ne tin mag di sinti su mes mas ku nos. Pero. Dus en bèrdat ami si ta mi ta mi tin mi ami si tin moeite ku e asuntu di monarkia. Si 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 e tambe tabata karpinté si Slet ta bisa kinan. Pero bin bèk ya tabata un dia liber supuestamente of ya un djadumingu ku tur hende a enjoy dje dia ei. Bo ta mira tambe ku ora ku tin Ora ku bo ta sali for di rutina, hende sali for di rutina, bo ta mira ku kos ta bai tin ora for e ora. Wak a pasa na Amsterdam ultimo dianan aki anto. Tin masha onderzoek, masha kos mi riba lokual nan ka pasa na Amsterdam ei. Pero ta manera un amigu di mi ta bisa ta kosnan ku semper a pasa na Amsterdam numa awor aki tur hende tin un telefòn den nan man. Esei ta kos. Esei ta loke a pasa awor aki. Tur hende tin un telefòn den nan man, anto esei ta pone ku tur hende a bira kamarógrafo. Sí, tur hende ta mira tur kos awor aki nan i tur kos ta wòrdu filmá. Nos a pasa den e tempu ku nos por a echa tur sort di baina sin ku niun hende sa. Ta bon tempu, ta bon tempu. Sí, sí. Anto awor aki e tempu ei no ta ei mas, ke men di. No. Esei ta nifiká ku bo mester tene kuenta ki bo ta hasi o lak e hasi. Awor ki bo mester alerta, bo mester alerta, bo mester alerta ki ora bo ta hasi, na unda bo ta hasié, ku ken bo ta hasié i kuantu bo ta hasié. Sigur, sigur. Anto e kos a pone ku a teki, Paul was a tent maker, Peter was a fisherman, Jesus was a carpenter, explain me why your pastor isn't working. Anto ta den mi kada tambe no a kaptea bo. Ja. Ke men di ese mi ke mi ke link na e dia di rei ku ta tin, you know. Sí. Pa bo pa bo pa bo komprendé. Um, ya, hecho ta ku nos a skohe pa bira un pais ku tin un monarkia, e demokrasia ta den forma hinká den otro, nos tin ku respetá e demokrasia ei tambe, si no nos tin ku skohe pa bai biba otro kaminda ku no tin no tin monarkia, anto um, ya, kisas tin otro kos ku nos no ta haña ora ei manera ku nos ta haña den e pais aki. Ja. Simple as that. Esei ta bèrdat. Esei ta bèrdat. Um, aparte di di e dreiging dat den siman tras di lomba, ayer tin hopi notisia rondó di, me acuerdo bo e koriente ka bai na Spaña ku na Portugal, ke lugarnan ei shock tur kondo. Bo sa ki mi ta gosa dje kos, um, mi ta bin for di mundu di mes di komunikashon. Um, Hesus nos ta bon, anto ora bo para pafó bo ta mira kon nos ta bon den krea spekulashon, nos ta bon pa krea sensatie rondó di e kos. Promé tabata posibel ta hèk na hèk, despues tabata posibel dos kompanianan Terorismo. mira ku otro, si, terorismo. Awor aki ta tin masha tipo di senarionan i wak bek den tempu kon e kos si e por pasa na Hulanda tambe, kiko bo tin ku hasi, ki bo no tin ku hasi. So komo ta diesinku di 2015 Noord Holland a pèrdè koriente, Schiphol tabata plat, treinverkeer tabata plat. Anto awendia no, ora bo pèrdè koriente no, no ta e koriente e lus aki so ta e problema no. Ta e internet ku ta bai Mata Esei tur ta hende. mata bo. Sí. Sí, sí. Esei Pero ta mata tambe bo. nos ta, nos ta hopi, hopi, anto nos no ta realisá kon dependiente nos ta di koriente pa tur, tur kos. Na Hulanda, sigur bak na Kòrsou bo ta bira e fonan, pone tres blòki ku e par di palu, bo a kushiná. Na Hulanda nin cuestion di pone bloki cu e palu cushina no. Ta cu bo tin un bon grill bo ta pone bo bay ariba dje kita su ta su oreanan tambe pero Bo ta aki nan nos ta hopi hopi dependiente, total dependiente di koriente. Koriente. Bo no por bisa ni bo ta kore bai otro kaminda pasobra pòmp di gasolin tambe ta traha riba koriente. Kiko den bo kas no ta traha riba koriente. I internet, ke men tur kos, tur kos ta internet. Tur kos ta via internet. Bo sa ña bo ku ratu ratu internet ta kai afó na Hulanda por ta un bia dos bia pa aña. Anto mi ta bai mas leu ainda. Ora ku tin un, ora ku tin un, komo ta bisa, ora ku tin un, ku Facebook ta down of WhatsApp ta down. Anto bo sa para kasi. Awo neki, awo ban den bo rol un ratu, si primero nos bai ku nos invitado. Abo komo komo terapeut, nos a lanta ta bisa Nos muchanan ta masha hopi mes riba internet. Muchanan ta riba telefon. Muchanan ta kiko. E, e scherm ta stroba nan. Niki, nos ta mas tanto ke muchanan riba internet segun mi. Mi ta, mi ta sigur di esei. Esei ta pa kuminsá. Anto ta un desaroyo ku bo no por para. No. Ta un desaroyo ku nos ta bai ta mas tantu pegá riba internet. E no ta bai bira menos, ta bira solamente mas. Dia ku mi yu tabata chikitu, e tabatin, mi taba, mi a pèrdè tres telefòn ku e yu aki. Un amiga di mi ta bisa mi, Dikon bo ta lag'é hunga kuné anto? Mi ta splik'é ku mi ta pèrdè telefòn, mi no tin, mi, mi, ya, ta fèrfelu. Pero e yu aki ta biba, ta lanta, a nase den un era ku ta esei ta bai bira e futuro. Ku mi tene soba dje Amari tin een nul achter riba gemeenschap na moda bisa, so ta echt na moda bisa, pero e loke ku ta importante ta ku e tin ku bai mei ku e tempu, pasobra no ta eksistí bo tene un mucha den e environment aki for di internet. Pasobra nos mes ta biba di internet. Si no ta pa internet mi no ta sinta aki nan awor aki ku bo. Mi mester a kore bai studio pa nan set up, pa nos sinta, pa mand'é via televishon. En awor aki nan tur informashon, tur kos ta sosodé via internet. E yu ei tin ku siña, bo yu tin ku siña traha ku internet. Bo por beperk su tempu, ku tambe ta hopi importante pa bo hasi, anto mand'é bai un pafó. Sinta pinta kuné, fèrf kuné, kore kuné, kore baiskel kuné, hasi tur eseinan, pero bo no por kita e internet fecha ei pasobra e ta un desaroyo ku bo no por para mas. Awor, ami ta kòrda ora ku Briley tabata chikito, el a diesshete aña. Pabien, ainda. Thanks, si, si, si. Mi sa ku bo ta kòrda e kos aki. Brian tin un kos ta bisa kada bes, Papa, mi a wak un video, Mama, mi a wak un video, henter dia, mi a wak un video. To bo ta bis'é, e mucha bo no ta kansa di wak video, mi ta kansa di wak video. Ki dia bo ta haña bo buki skolnan lesa algu den? Pasobra awor ki no tin lesamentu mas, awor ki ta podcasting ku wak video. Warda no, nos ta na Merka, mi a wak un video, pero tene kai ta machika un ingles zetá zetá ku seis aña na Merka, mi sa bon, lugar ta videonan ke ta wak no. Exactly. De videonan ke ta wak, ora Mind ora ku mi you, un konversashon kuné over di Putin ku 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 Rusland ku tur e konai, e ta bedeme konan nèt nèt, pero e no ta e nèt lesa, e saka no su informashon. Sí, e ta saka Sí, su informashon sí. sí. Ma kuantu kaminda aki na Hulanda, si bo ta bai solisitá awendia, bo solisitá na Defensie shonnan, ban kohe un ehèmpel. Bo no ta haña, bo ta haña tèks sí achteraf, Pero bo eerste contact ta un video ke trabou ku bo ta bai hasi of ku bo ke bai hasi. No ta manera antes bo tin ku un korant anto bai buska den dje pa bo pa bo no tin e koi. Awor ki sollicitatiegesprekken ta wòrdu hasi via via Zoom. Digital. Sí, via Zoom, sí. Sí, Sí. ke men di si bo yu no por traha ke kos ei ta yega un kaminda ke ta e pèrdè. Sí, sí. Mind you ku Amari, Amari tin sindroom van Down, pa esunnan ku no ku no konosé Javier, ku no konosé su doño trabou. Amari ta ta mi yu, Amari tin diesinku aña, Amari tin sindroom van Down. For di ku Amari su ocho aña, nuebe aña mas o menos, Amari ta bisa bo palabranan na ingles. Awor ki nan Amari ta biaha hopi, ke medi Amari ta komuniká ku hendenan rònt mundu ku ne bai na ingles. Sí. Pero ami no a siña ingles. Ami no a siña ingles. El a siña ingles via internet. Bo no por par'é. Sí. Mi ta kòrda ora ku Brian tabata na skol na Kòrsou, a bini un mucha den un di klas, mi ta kòrda kua skol ora aki, un mucha den su klas ku tabata bini for di Jamaica, anto mi ta pena di skol básiko. Dado momento e mester a vertaal pa e juffrouw, pasobra e juffrouw di skol di nana mes no tabata por a handle e ingles di e mucha muhé ei. Awor, no ku e juffrouw no ta por papia ingles, pero e ingles di mes tabata un tiki mas vlot ku nos a kustumbrá kuné. Anto Brian Lee si tabata komuniká ingles vlot ei, estando mucha. Anto atrobe ta internet. E bida no ta bai sin internet. E bida no ta bai sin internet awendia. Anto ya, esei sigur aki na Hulanda, Eigenlijk rond mundu por ta nos nos hendenan na Kòrsou sin sin kita nada nos falta algun desaroyo mas i nada mi ta spera ke ta bini anto aki na Hulanda sigur si bo no ta sinti bo nan mi bisa stabil den dje buska Kómodo. bo gemeente aserká bo gemeente pa bo haña pasobra tin kursonan tur kaminda. Tur kaminda, sí. Tin kursonan tur I pa kaminda. 50-plussers, 60-plussers tambe ku bo ta ku bo tin mester siña kon atendé ku smartphone, ku bo tin mester di siña kon ta manda mail, kon ta hasi bestelling ku neseinan. Pa bo DigiD i tur e kosnan ei, subi gemeente su website, atendé bo asuntunan. Tur gemeente tin kursonan di internet pa nos hendenan haña. Pa nos prende nos introduccion nos invitado, mi ta konta boso un kos den kampaña na Kòrsou ultimo aki, ora mi ta bezig ku e programa di Nelson Pierre, anto mi amigu Nelson Pierre ta tremendo na pensa, na papia, na splika, na analisá, na dialogá, na tur kos ku esepshon di atendé ku computer. E gai tin manera un hekel, anto tin ora mi ta yami, Seti ta haria kos, mi ta sinta kuné stapsgewijs na telefòn te ora mi logra hañ'é dilanti e computer. E klik, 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 ku mi logra hañ'é el a log in den e programa. Anto e ora ei mi den kamera mi ta splik'é lokualnan ku mi ta sinti paden, mi por uit tambe e ora ei ku den mi dilanti. Anto mi ta kòrda mi a bisa un un hende ku ta bira parlamentario ora ki mi di kuné hasi un fabor, si dado kaso bo bira mandatario no, bo ta kere bo por a organisá via di SOW of kalke otro instanshanan aki, kurso pa hende grandinan siña internet, no mi digo por fabor, mi ke pa yama e proyekto aki Proyekto Nelson Pierre. So, e ora ei, ami ta mi voldoening di tur e oranan ku mi mester a sinta splika gai kon pa log in den un programa. Pero mi tin e pasenshi ei, mi ta hasié kuné, kuné so si nan no kere desi ku trede, pero e ta e ta hopi necesario pa nos hendenan di mas edad, anto no kore bon nos ta hasi wega ami pas tu wega ku Nelson Piet, tu ami 72 aña ta, un ta mucha, Un ta mucha ta, no. Un ta mucha. Pero hopi hende di e edad ei wak, awor aki nan ami tin un yu di 28 aña den kas, e yu ei ta bisa mi omo neki ku pa mi mes e kosnan ta bayendo lié. Pasobra ya e ta den e segment ku no ta lanta kuné full mas. Dus kada dia ku kada rato ku tin kambio den kosnan, e tambe ta. E tambe ta sintié. E tambe ta sintié. Sí, sí, sí. Ban kòrda un hende setenta i piko aña. Ban kòrda un hende ochenta i aña. Anto awor aki na Kòrsou tambe kosnan ta kambiando ku kosnan mester wòrdu hasi online na banko ku neseinan ku kaminda ku hendenan ke kustumbrá ku ta nan envelop maron nan ta tuma bin kas saka nan sèn rustig nan sa ki nan tin den nan kabes ki nan por kumpra ki no awor ki bo ta bai online bo ta fòrsa nan. Sí, sí. Ami mes tin ku bisa bo ku ora ku nos a bai over riba pasio digital E kos si a stress mi un par di dia pa mi a pas'el riba mi telefòn. Ta Quinette mester lo yuda mi kuné. Al final splika mi dor pida kos. Pa kolmo poko dia na mi telefòn a kai kibra. Dus maña mi obligá tin ku buska un telefòn. Ainda mi pone. Un dia nan ora e ta trankil, pasobra el a kabi for di huis, ora e ta trankil ku mi tin nan mi bisa tuma asina un fabor yuda mi trobe. Te men tin kosnan ku bo ta keda, anto mi sa ku mi pone mi kabes pa hasié. Bo ta, un ehemplo, awor di aki, as we speak, unda ta? Unda ki riba? Tambe mi tin ku pega di mi telefòn bèk. Mi oloshi. Tampoko mi pega. So, nan tin ku hasié pa mi no. Mi tur e sabí ku mi ta, mi tambe ta bobo. Sí, sí, pero nos tur, nos tur no sabí ku nos bobo den un parti. Ke men di, tur hende ta mesun sabí ku mesun bobo. Ta, ta depende na unda bo ta pará. Korekto, korekto. Ami ta, Sigur, mi ta, sigur. mi ta gun, mi ta gun tur hende pa nos ban siña desoyá nos mes mas tantu posibel. Pasobra e no ta Anto, bai bira ménos, e ta bira no, solamente no, mas. e ta bira solamente mas, e ta bira solamente mas. E awor nos a kombersá binti i piko minüt, nos invitado ta riba un relax i nan ta chill, skucha nos papia. Ami tin gana di sa ta ken e ta, mi tin gana di ser konosí kuné, sa kiko e ta hasi aki na Hulanda. Te asta tin ora mi ta pone bisa, ya kisas bo mester na loco in bibu landa den tempu djawoki. Di otro banda ora bo mira hende yega, crece, desaroya, etcetera, etcetera, bo ta bisa, ey, bon stap, bo tin esnan tambe cu ta yega bay un par di stap atras, pero ojalá un dia nan tambe dal e stap bay dilanti. Mi ta bay bisa bo dicon m'a invita e mucha muhe aki den e programa. Nobo nobo cu el a yega Hulanda mi ta tin contacto cune. Despues un tempu m'a pèrdè kontakto kuné, anto kaminda ta awor akinanan mi ta haña un tremendo desaroyo di pakiko el a bin Hulanda, kon el a bin Hulanda, kiko el a hasi na Hulanda i kaminda ta pará awor aki. Esei ta e motibu ku mi ke lag'é splika di su mes, anto pa hende komprondé no ta fásil, pero e ta posibel sí. Awor pa hende no no sinti manera ey nos ta bay nos ta bay den den hende su bida ke lo bin Hulanda of kiko. No, no, Ami no, no. konta bosnan un kos prome kisaki. Ora ama yega Hulanda ultimo biaha ki ta den kasi neki mi a wak. Mi si bosnan ke sa ami su desaroyo punta neki. Sa como de koi ke mi laga nos pone koi stret stret. Ya ora ey bo ta skapa tur e lijntjesnan ku hende bo punta neki ta mismo dini kasamentu. Ke mi di kiko ta bo sa bo puntrele ku ora mi a yega nuebe di oktober of ta nuebe di november, mi no ni ok, november. Dos Un mil famia di dies, sinku. un famia di sinku, 2018, ku nos sa kon grandi su kas ta. Siguiente siman nos a schrijf in, anto despues di nanan, segun mi neki no a mira mi na kas masha bia. Klopt. Sí, pero ban pa nos invitado di awe. E nomber ta largo, nos nos a palabra ku nos yama Jani, toch? Sí, Sí. korekto. Jani, bon nochi, kon ta bai? Bon nochi. Bon nochi tur hende presente. Bon nochi Javier. Bon nochi Niki. Bon nochi Jani. Ban ten un ratu, ken ta Jani? Bon, Jani ta un much'muhé di 34 aña, un much'muhé luchadó. Ègt mi ta lucha hopi pa logra mi kosnan ku mi ke logra. Mama di tres yu tambe. I awor aki mi ta propietario di un negoshi. Eigenlijk fe na Kòrsou eigenlijk mi tabata propietario kaba di negoshi, pero di mes ya wegens di omstandighedennan m'a bin Hulanda ku awor aki tambe mi tin un otro negoshi mas aki na na Hulanda. Ok. Kuantu tempu Shani tin na Hulanda? Mi tin sinku ta bai pa seis. Aña? Aha. Ok, ok. Ban bek un ratu Kòrsou. Kiko bo hasi na Kòrsou? Bo desaroyo na Kòrsou te ku sinku aña pasá? Ok, na Kòrsou mi ta tin un catering i tambe eigenlijk mi tabata basa hopi riba healthy eating. Dus ku mi ta tin ègt wèl bèst basta kliente tabata tuma kuminda serka mi, mi ta tin hendenan ku tabata deliver kuminda tambe pa mi. I ben, ya, esei tabata mi bida na Kòrsou. De bes en kuando e parti atari un tiki nos ta duna masashi òf nos ta traha kos kos dushi ku tur eseinan. Ok, ok. Esei ta nifiká ku nos ta papiando akinan di un entrepreneur, un hende ku ta ku ta drumi lanta pensa kon mi ta hasi survive, kon mi ta hasi pone mi kos kana, kon mi ta hasi pa mañan tin mas kliente, kon mi ta hasi pa mañan wanneer awendia ami, kon mi ta hasi pa mañan tin mas follower, etcetera, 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 bo ta entrepreneur. E bida di entrepreneur na Kòrsou e tabata fásil? Ya, ta tin de bes en cuando ta tin pida struggles nan, pero echt den temporada di Covid y nan el a dal mi mas tantu den e principio, pero despues toch mi a bini e vergunning door cu mi ta bezig cu healthy eating, anto mi ta tin hopi hende grandi cu tabata echt nan tabata depende di mi, y ora mi a haña e vergunning toch cu mi ta mag subi caya, dus toch ora di nan toch mas sigui ku ku e parti di kuminda ku eseinan. Ne ke menshoná hoy e bimentu di Hulanda, e motibu ku bo a skohe pa bin Hulanda? Bo sa komo mama, bo ta pone bo yunan semper na promé lugá. Mi tin mi yu mas chikitu tin un el a nase ku un problema. Anto ora nos a bai na CMC, nos a hasi diferente tèst kuné kesinan. Anto nèt dia ku mi yu a hasi dos aña e mester a wòrdu operá, pero tòg nan a mand'é leu ku tur esei. Anto durante di e operashon tòg dòkter a bin konstantá ku nan no por yud'é na Kòrsou. Dus maya un karta spoed di dòkter Isa, e di ku mi, señora, nos ta bai SVB awor aki wak kiko nos por hasi, pero SVB a ninga mi ku tur eseinan, pasobra nan ta bisa mi no, mi yu por a wara te ora e despues ta falta mende un ocho luna mas prome ku e dòkter tin ku bolbe bin bèk, pasobra e dòkter ta pasa, e dòkter ta bin un keer per jaar, e ta bin Kòrsou pa yuda diferente mucha ku eseinan. Mi a konsultá ku Isa ku eseinan, Isa di ku mi, no, e no ta rekomendá mi pa want'el pasobra tin ku yuda yuki mas lihé. To einan m'a opta mi di no, mm mi yu ta promé, m'a hisa buelo buska pasashi, m'a bin Hulanda, den bin mente Hulanda, Hulanda a rekomendá mi tòg ku akinan lo ta e mihó optie pa mi yu. Dus m'a yama ku e desishon gewoon, ya, van nowhere ku mi tin ku keda. Bekend verhaal. Pero no ta un desishon fásil, hè? Pasobra bo ta tin bo kos ta kana na Kòrsou, bo ta tin bo negoshi na Kòrsou, ke mi bini na ku ta stencil bo na Kòrsou, pero al fin y al cabo e kedamentu akinan ta esensial pa bo yu, pa e kuido di bo yu. Korekto. Amo. Bekend verhaal. Mi konosé, m'a biba e historia aki. Hopi dje serka, anto kero mi tende di nobo. E ta raak mi un tiki. E ta raak mi un tiki. Bo yu ta bon awor aki? Laga nos bisa sí i no, pero e ta bai. Mi yu E ta ta miñó. gewoon awor, si e ta miñó, e ta un mucha normal, e ta hasi tur kos normal ke men einan tòg mi ta hopi agradesido, anto tòg mi ta sinti mi asina bendishoná, pasobra mi ta bisa tòg no tabata un desishon fásil, pasobra kon ku para keda mi ta sinti falta di kas, mi ta sinti falta di mi hendenan. Anto bo por bisa práktikamente na Hulanda mi ta mi so eigenlijk ku mi yunan, pero ya, mi tin mi tanta si ku ta vang mi op, pero Hulanda e distansia ta un ròl hopi grandi. Anto tòg ora ku bo ta bisa, ah no, tòg bo ta sinti bo bo so. Ke men tòg na Kòrsou bo ta bisa, ey, nos ta djaki p'ey, ke men nos ta drenta outo, nos a yega òf wende por bin seka bo, pero aki nan, e ta hopi difísil. Eigenlijk ba roba mi un tiki verbazing ku tur pregunta ku tin den mi kabesa mi tende ku ta malu ei. Sí. Bo ta menshoná pidanan di ban un tiki mas diep den e kosnan ku un tiki mas difísil ei na Hulanda. Kiko ta e kosnan ku pa bo a kambia entre Kòrsou ku Hulanda? Pasobra abo no por a prepará. Ami por a yama Nick, no, e ta na Kòrsou, nos a sinta kòmbersá, dialogá den Sambil, nos a disidí oke nos ta bin bèk. Pa kolmo, mi doño di trabou e tempu ei a dal nos un zèp ke mende tabata mas mas fásil mi bisa no, esaki ta pasa luego maya kos aki. Bo sa kon asina ei bo ta tin espasio pa prepará. Abo no tin espasio ei. Ta maleta bo tin ku yena anto tuma pasport, mi ta imaginá noodpaspoort e ora ei. No, tòg maya chèns pa saka e yu su pasport su mi ta tin ku wara un par di afspraak tambe pa mi tanto ku tabata aki riba nan regel pa mi ke mi mester stando ku mi no ta tin afspraak mi ta bisa mi no ta subi Hulanda asina asina ke mi ta ora maya e ok di mi tanta m'a subi. Ok. Anto ki ta e diferensianan pa bo entre Kòrsou ku Hulanda? E bida. Bida. E bida na Hulanda, eerlijk gezegd, het is een hustle. Ku bo no sa kon pa bo hustle te ora, e ta, e ta duro. E ta duro anto si bo ta bo so tambe, e ta un tiki mas duro. Anto di mes, ami tambe ku ora mi a subi di mes mi a bai base ka hende, serka mi tanta, di mes mi tin kore bai hasi afspraak di dokter. Dus bo tabata ègt dependé di hende pa mi yega di A pa mi yega na punto C, pa mi hasi kiko ku tur eseinan. Men esei ta unu maña mi ta siña aki riba nan un dos tres kon tin ku atendé ku openbare vervoer pa mi por yega mi afspraak ku mi yunan. Eseinan di ban pa buska skol e tabata e ta wèl bèst e ta wèl bèst zwaar kompará tòg ku Kòrsou kon fásil tòg nos tine. Pasobra nos por papia ami ta ami ta siempre ta bisa hopi hende nos por papia kiko nos ke di Kòrsou pero Kòrsou tòg nos nivel nos tine wèl bèst basta bon tòg kompará ku Hulanda ku tur e responsabilidatnan ku nos tin kon bo tin ku kambia bo mindset di djawe pa mañan den un dos tres pasobra ku bo no kambi'el bo bo ta kohe awa. E mindset ku nos tin na Kòrsou bo no por bo no por tene akinan ke men bo tin bo obliga obligatoriamente den un dos tres ku bo tin ku manera nos tin ku switch e kos aki kon ku para keda ke men e wak kua dikshonario bo ta bai habri pa bo bòltu manera bo manera bo rato bo mester bisa ingles ku bo no sa ingles bo ta haña bo obligatoriamente ta siñ'el den un dos tres pasobra bo tin ku pas an aki riba nan. Kiko ta kiko ta e manera ku bo a kuminsá ku negoshi akinan? Pues a mi. Mi tin diploma eigenlijk di koki, bartender ku waiter, pero ora mi ta mira, mi ta solisitá, mi ta bisa, no, e chefnan ku mi ta haña ku tur eseinan mi ta bisa, no, e koki mi no por bai trae el, pasobra mi tanta tambe ta eenman, mi tanta tambe ta zzp aki riba nan, dus mi ta depend tòg di dje ku mi no por sali bai tras, sino mi no tin hende pa wak e muchanan pa mi. Anto a yega asina leu ku un dia mi a disidí ku mi ta bai solisitá numa na Kruidvat, pasobra no, mi a hasi aanvraag promé di uitkering, pero e koi sokete, mi ta lubida esei su nòmber nunka mas, Obiala a papia ku mi, yama mi vluchteling, e dia el a kansa mi mata, mi di no, Uitkering no ta pa mi, anto pa mi tin ku djis haña seishin piku euro. Mi di no, mi no ta siede. Mi a bai solisitá na Kruidvat. Ora mi a bai solisitá na Kruidvat, nan a bisa mi ku, Mevrouw, bo no tin genoeg ervaring als vacuumvuller. Sorry, sorry. Lucy, ambo. No, Mi mi no ke ta sigui hari tende bo, unda ku e ta pero mi bai. ta hari e pensamentu ku bo mester tin ervaring als vakkenvuller No, pa mi, mi tuma bo na trabou als vakkenvuller. mi Oké? ke sigui tende unda ku e ta bai. Feiji Nana Kruidvat, ma keda mané. Ok, juffrouw, bo ta mirando kuantu diploma mi tin, kiko kiko. Ke men, ki diploma mi mester por tin pa mi por ta un vakkenvuller? Mi ta kere ta Dus, ta bo edat, pasobra e vakkenvullernan ku nan ta usa ta dieskuater, diesinku, diesseis añ Sí, pa nan sí, paga nan kiko ku ta i nan sí. ku lokal ku nan no por paga bo pa lei. pero, pero bo sa Niki, tabata den un dorp. Anto kada be e e Kruidvat aki, bo ta haña manera e kosnan tabata konta den e rèki bo ta. Ke men, kada be nan tun bai patras, si bo mester un kos bai patras bai chèk wak ku nan tin esi òf no. Awor mi di bisa, oke, nèt bon, bo sa tin un bòrchi grandi grandi pone afó, Nos ta buscando trahadó. Mi di, awel laga mi Je solicita, bent te ya mi duur. ta sali, ya mi ta sali for de uitkering, ya mi no tin cuenta y razon di duna hende tampoco di uitkering pasobra te ora mi mama tabata yuda mi, e ta manda sensa mi Jani, a un un ko chikito aki pa bo ki muchanan, uitkering ta bira dam kite filuna fi mi pasobra nan ta bisa mi si pasobra mi haña senja afó. Anto ora mi ta bisa, boso no ta busca drechi ta di con mi ta hañando e senja afó, ke men por ta esei Mi ta net di krap, el a yuda mi yena un buraku, pero tòg Filú no por sa ki te mi. Anto mi di no, mi ta bai gewoon bai solisitá. Ora muchu a bisa mi ku mi di no. Mi di mi bai kas, mi ta kòrda mi a yora. Mi tanta ta bisa mi, Jani, no yora pasobra bo por he. Mi a sinta na mesa, net mi tanta tabata bezig ku su koi website si mi no ta herá. Anto mi di kuné, mi mes a kuminsá, no, mi tanta ta tin un hende el a kontratá pa traha un website p'e, e señora so ta dura kasi dos aña pa traha un website. Su negoshi no tabata drai. Pero kòrda, ami tin e, mi tin hopi kènis di marketing gedoe, ke kon aki men, mi a bin ku mi ègt ku mi kènis di marketing di Kòrsou. Mi di, bo sa, pa mi no tin ku sinta por nada, laga mi wak ku mi mes por kuminsá yuda mi tanta, anto mi di kuné, bo sa nos basa un deal, mi ta yuda bo rul bo negoshi, Anto tanten abo ta paga mi algu of bo sa kon in onderhandeling ku otro, el a bai akort, sinta na kas ma kuminsá traha su website. Diripiente su agenda ta ful di buku kliente, si ta medische pedicure na kas. Agenda ta ful di buk, kiko kiko, despues mi di Jani, dikon bo ta haciendo ku e kense ki negoshante bo ta na Kòrsou, bo tambe tin ku sigui. Ora mi a disidí mi a kuminsá traha flyer. Mi a kuminsá traha flyer di gezond eten. Maña mi nin dies hendenan ku a interesá ku eseinan, pero despues tòg mi ta sinta ku e bezorggedoe ku e afstand ta hopi leu. Mi no sa tin un hende te na Arnhem, Arnhem niet, di andere, Amersfoort. Amersfoort, oké. I men nos tabata biba kuminda, ami ku mi tanta tur djadumingu iba kuminda Amersfoort, Amsterdam, Den Haag, Rotterdam, ke men nos tabata fimente nos tabata kore riba kaya ta parti kuminda. Pero despues nan tòg mi a realisa ku e no ta yudando mi, e no ta kumbiniendo mi pasobra mi ta gastando hopi sèn na gasolin. Gasolin, si no, si no. Despues Foi di unda nan bo mes sali? Foi unda bo tin sali for ki stad? Roele Arendsveen, ke men ku tabata net tussen Den Haag ku Amsterdam. Ah no, mi no konosé esei. E tabata ègt ban di Leiden nan e ta ongeveer. Leiden, Alphen de Rijn, keseinan. Ok. Ora e nan mi di ku mi tanta, bo sa, mi tin kuminsá duna masashi atrobe. Tanta di ku mi si, mi di ku ne si. Den sala di den sala na mi tanta su kas mi a kuminsá kuné. Kuminsá dun'é masashi, despues kende a bini, el a bisa kende, el a bisa bolbe. Mi di oké, e ta algu ku por bai. Via di un guy ku ta bon ku mi ruman hòmber, el a bisa mi di un lugá ku ami ku ne dos por parti e kamber huntu. Anto ya e ta e ta paga ménos, ami tambe ta paga ménos. Asina nos a bai akòrt, mi a kuminsá Ma tuma e pa e kamber hunto ku e guy, nos a kuminsá hasi bandeling asina. Anto asina mi a kuminsá ku ta negoshante aki riba na Hulanda. Wow, wow, mi ta negoshi aki, mi ta mi ta rekonosé hopi kos. Mi ta rekonosé hopi kos. Pasobra kuminsá den kas ta asina negoshinan ta start. Un pida huki den kas ei. Um, Ora mi tende e e switch di mentalidad di bo nan e yordamento ei tambe hopi di nos ta pasa den ora nos ta Hulanda kinan ami mes a pasa den ora ku vooral den buscamento di cas ei bo ta bati bai casi yega Nijmegen ei un cas tur cos ta mi ta number un tur cos ta nan yo gana su fout mi ta number dos bo ta como ku e cabayero ki ta den auto eigenlijk mi bisa loke mi ta tin ku bisa mi a laga e sali na ai wowo no me ori. Bo comprende? Pero um, tur hende, of hopi hende ta pasa den e kos na Hulanda, pero al final bo ta lanta para bo pia. Awor, um, na mi puntra bo esaki. E luchanan aki, nan a yuda bo krese komo hende? Bo sa si i no. Dikon si? Si el a hasi mi un muhé mas fuerte ku mi mes a pensa ku lo mi no ta. Pero semper eigenlijk, semper mi mama ta bisa mi si e balentia ku ami tin, e no tine. Anto e ta hopi kontentu tòg e balentia ei ami tin ku m'a lanta piki mi kosnan bai Hulanda mi so aki riba nan. Bo sa kon? Pero tòg e otro banda mi ta bisa e stress level di Hulanda aki e ta hopi. E ta hopi pa ami anto ya kada ken ta mag mee na su manera pero ami si e stress level aki te ora e ta hopi pa mi te ku e stress level aki hasi mi wel best basta malu. Ok, ok, ok. Dus ora tin mas tin mas kosnan ku e e e stress aki a hasi ku bo, pero kon bo ta deal ku eseinan? Bo sa, awor aki um, eigenlijk mi tin un ziekte ku mi ke eseinan, awor aki eigenlijk anto den prome bo sa komo iemand sa ku bo kor bo mes ta bo mes ta batman, bo mes ta robber, bo mes ta tur kos ke men ku hende no boek bo no tin entrada. Ke men bo come across djaki paki djaki pei Tin hende ta kere si bo tin iemand sa si ta yen sèn bo ta kiko pero yu hende no sa den e transcurso ei pa bo build up ta kuantu sèn bo mes tin ku inverti for bo propio saku pa bo por lanta para marketing, machine ku bo tin ku hür un pand ku tur e konai anto e ta te ora e ta te veel. Anto mi tabata stress den temporada di covid maya un semi tia pa colmo wegens di stress. E e e e. Ke men den un dos tres mama anto e koe a pasa mi dos dia prome ku masi añ. E e. Men mi mama mester a bula spoed bin Hulanda pa take care di mi si di mes mi tantu un bo keda ku mi completamente pasobra e muchanan tambe tei ke men E nana m'a kuminsá kana kamin'i dòkter, kana kamin'i dòkter, kana kamin'i dòkter. A dura kasi tres, no, tres aña i piku promé ku nan a bini a sa kiko ta oorzaak di mi. Anto e malesa ku mi tin, mi no por strès. Pasobra ku mi strès, e ta trigger tur kos den mi kurpa. Anto ta awor aki mi ta bezig ta manage gewoon sali manera Osea ku ya, e bai asina, el a bai asina numa, nos ta wak despues ku nos ta pak et an. Sí, En sí. por ta bo, e ta zona por ta un tiki irresponsabel, pero bo ta bisa, tin ora bo tin kuminsá buta bo mes promé. Mhm. Asina manera ami ta bisa tur Tin bia na ora no tur Hulanda, ora. sí. Pero asina manera ta bisa na Hulanda, tur bia mi bisa nan sigui nan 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 ta hari, bo ta drumi ta paga, bo ta lanta ta paga, bo ta bai den wc bo ta paga, bo ta para ta laba boka bo ta pagando. Ke men tur kos ta kaba na paga, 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 paga. Un voorbeeld, un dia laat bo paga un factura, bo por verwacht e siguiente dia bo tin 20 euro incassokosten, 40 euro incassokosten. Sí, sí. Anto ya caba bo a cuminsa stress, e e, con mi ta cuminsa traha esey? Unda mi ta saki? Pe e kosten no tin cu bira caro, mas alto si no bo ta bay belanda deurwaarde. Sí, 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 Ke sí, men, sí. y nan a bisa gewoon wor aki gewoon, be my guest. Si Awor, ami, ami no ta bay, ami no ta bay mata mi curpa mas, pa yun dia be. Wanneer mi por paguele, nos ta paguele. Pasobra, ki ta sosodé ora? Ami por dal abou muri patatus. Ai, mi patatus anto mi yuna awor, ki ta sosodé di ku mi yuna ora? Korekto. Awor pa nos no keda den e den e stress level aki, pa no mester subi, mi ke switch bai riba bo negoshi aktualmente na Hulanda. Anto splika nos un tiki di esaki, Nutribelly Body Cosmetic Aesthetics, si mi a lesa el e bon. Korekto. Bon, Nutribelly ta un negoshi di behandelingnan di lichamelijke. Dus eigenlijk tur loke ku bo por bay hasi na Turkije, Colombia, bay drecha kurpa, nos ta hasiel gewoon na e forma natural. Dus sin ingreep, sin injectie, sin nada di esei-nan. E behandelingnan por tuma un tiki mas tempu, pero bo ta haña resultado. Je moet gewoon E resultado geduld ta hebben. natural. Korekto. Korekto. Kon, kon bo ta eksperensiá e diferensha entre hasi negoshi na Kòrsou ku hasi negoshi na Hulanda? Ondanks di e strès, ke diferensha ta? E ta mas makkelijk. Na Hulanda akinan bo tin ku tene kuenta ku hopi punto punto punto, bo tin ku tene kuenta ku afstand tambe ku tur hende ta bane por ta nan ta interesá pa bin ha bin serka bo pero nan ta bisa tòg ora nan bai wak e afstand e e ta hopi. Nan ta kuminsá konta e gasolin kiko kiko ku tur esei e ta su e ta suma ke men bo ta bai pensa bo dos tres bia promé ku bo tuma esei. Na Kòrsou nos ta djaki paki. Dus nos ta yega serka otro hopi mas lié kompará ku Hulanda. Anto tòg na Hulanda nos tin diferente kultura. Ke men bo tin ku wak den kua di e kamindanan bo tin ku drenta pa bo por gana e miyon klientenan ku tin. Anto akinan tambe m'a mak mei ku marketing ta hopi mas, kon mi por splika? E ta mas difísil ku Kòrsou. Den ki sentido? Dus bo tin wak kon bo ta marketing, kiko bo ta buta online, den kua kiko ta bo doelgroep, ken bo ke benadert mas lihé. Dus e ta e ta un gewoon un evenwicht ku bo tin ku pensa sta di manera unda mi tin ku bai. Ja. Dale bai Nicky. Skucha bo Ah, dan. sí. Ok. Ok. I um, awor ki nan bo tin bo negoshi di Nutri Belly, kiko ta e kosnan ku pa abo ta hasi ku e parti ku bo tin ku ta kana bon, ta kana bon? Dus kiko ta lokualnan ku laos bisa, bo ta bisa un, un otro un, entrepreneur Hasi esaki pa bo negoshi ta eksitoso. Kere den bo mes. Kere den bo mes, buta Dios dilanti den kada kos promé ku bo hasi, konsultá ku Dios den kada kos promé ku bo hasi, anto e ta bai, e ta bai. Anto no laga hende Definí bo. Pasobra aki riba nan tera bo ta yama bo manera ami mes tene mi ta yama ku klanten bisa mi, oh ja, je bent te duur. Oh ja, mevrouw, maar je ziet, je ziet wel, wel de resultaten, toch? Dus wanneer ultimo, mi ta tuma un kleine voorbeeld mes, mi a yama ku un señora, e tabata echt hopi brutal, el a kom echt hopi brutal voor. Anto, dia nos ta tin intake, el a bini, ja, ik wil dit, ik, el a bin mustra mi un portret ku mi ta tin buta riba mi Instagram, di un before en after di un hende. Ma bis'é, señora, tòg e pakete aki no ta de best gepast pa bo, pasobra bo kurpa mester di hopi mas tantu behandeling. Mi tin ku limfa di, mi tin ku hasi limfa di mi masasje, mi tin ku, mi ta bisa tur hende, bo vuilnisbak, mi tin ku hasi bo vuilnisbak bashí. Te men tur e kosnan ta tuma un stap, anto tòg ku bo no por sigui e behandelplan ku mi a duna bo, bo no ta bai mira resultado. Ja, maar ik ben zo, zo direct jarig, dus ik moet, ik moet mooi, mooi eruit zijn. Anto recorda kita buta bou show. Mi di ku, ma wis un kara ma keda wak. Pero fechi nana e señora kuminsá bira hopi brutal ku mi anto bo sa mi nan ta bisa nan ta bisa mi mi tantu ta sinti bia Shani kontené bo mes pero e brutal ku el a kuminsá bin ta kuminsá grita mi di kuné señora wak no tuma mi na malu bo ta bin aki den manera rasputa den mi lugá bo ta manda un rasputa sintá aki nan pero bo ke sali manera Kim Kardashian e no ta bai E no ta bai, tur kos ta het is gewoon tijd. Anto en en na sera kuminsá kuminsá, ja, ik zal slechte review voor jou doen. Kik, mi zeg, nee, nee, mevrouw, oké, het is geen probleem. Doe het maar. Pero mi dijo, nee, den tur mi review nan ku mi tin, bo ta kere e un review ei mi ta bai laga e kansa mi antes, e por a kansa mi. Pero awor aki mi no ta laga e kansa mi mas. Ke men gewoon kere den bo mes ku, ei, ku bo sa ku ta A ku B ku C bo ke logra, Bai pa bo A ku B ku C. Ku ta kleine stappen bo tin ku dal pa bo logra, dal bo kleine stappen. Ku bo tin ku bira bai helemaal rond, bira bai te Dubai, bolbe bin bek Hulanda, hasié. Pasobra bo ta logra, anto no laga yu hende disidí pa bo den bo negoshi. Si aki riba nan na Hulanda, m'a realisa ku tin e kos hopi. Hende ke bin manda den bo negoshi, kiko bo prijsnan mester ta pa nan ta kontentu. Ah, bo. Pero, pero en Hulanda, so, e ta bou Mi ta kere koe tur kaminda. Sí. Pero to compara ku Kòrsou, to compara ku Kòrsou mi no ta tine. Ok. Ok. Ok, eta, Pasobra mi ta kere tur hende keda sinta riba eerste rij, eerste bank pa un kwartje, anto e no ta bai. Sí. Anto en bèrdat wanneer bo ta bisa, bo ta kere den bo mes, si bo sa ki bo ta lever, anto e lokual ku bo ta lever ei bo tin ku gewoon kobra p'e. Sí. E ta, e ta mane, e ta, hopi bia bo sa ki ami ta experiencia, e hende ku no ta hasi ningun inversion, ku no sa ku fin di luna kuantu ku tin di paga pa bo hasi negoshi, e ke mi disidi ku e kos tin ku bai. Ami tin a siña, a siña bai nou, a siña bai nou ku en bèrdat nan por disidi ku e kos tin ku bai, pero nan tin ku bai, nan ta disidi pafó dje porta. Sea. Abo sa kiko kiko bo por duna, abo sa ki bo warda ta, anto bo tin ku tene bo mes na bo warda. Definitivamente. Korekto. Kiko tur bo ta hasi den E bo pregunta mi salon? ta bai hasi, Javier. Kiko tur? Tremendo. Sí. Kiko tur bo ta hasi den bo salon? Awor aki esun ku ta mas famá anto awor ki ta Brazilian Butt Lift. Dios ke se ku mi ta hasi en su chanchan mas grandi dor di diferente mashin, téknika, masashi. Mi tin tambe ku por yuda bo baha di peso, baha bo barika. Tambe Nos tin celulitis behandeling, mi ta lift cara, awor aki pronto mi ta bin cu lip plumping ke men mi ta bay mi ta haci e lip mas grandi pero sin tin cu usa botox, angua, nada di asina ke men echt e negoshi ta echt basa riba tur cos natural sin angua, sin nada, sin botox, echt gewoon je moet gewoon je tijd nemen voor een betere resultaat. Den bo klantenkring aki na Hulanda tin mas tantu yu Kòrsou òf otro nashonalidat? Bo sa, mi tin hopi yu Kòrsou, pero último tempunan ki ègt mi a kuminsá haña hopi turko ku marokano. Mi a kuminsá haña. Pero ta nifiká ku einan bo tin ku bai adaptá bo bo henter bo sistema, no, bo sistema di traha no, bo tin ku bai adaptá bo merkadeo di tal forma ku nan tambe ta bo ta bai bo ta bai haña nan mas tantu na moda di papia. Korekto, ke bai awor ke bo komo te banda nan mi ta bisa hasiendo un onderzoek pa mi wak kon mi ta bai drenta e kring di nan. E ta interesante pasá kon bo ta hasi yega na esei pasobra ku si nan ta bo klanten kring ku ta ku ta krese bo tin ku laga nan sigui krese tambe pasobra nan tin gasta den ka. E hende ku tin gana di kontak bo ku ta bisa oke e tambe ta interesá. Kon ta hasi esei? Ok. Mi numero di telefòn, eigenlijk ta WhatsApp, bo por bel tambe, e ta 0 85 3 bia 3 29 58. Òf nan por subi nos Instagram ku ta Nutribelly underscore, no, dus Nutri underscore Belly. Esei ta nos Instagram. Insta. Insta, sí. Anto nos website ta Nutribellies. Dus achter de balie, bo ta pone un S, punt NL, tambe tin un contactformulier te abou, ku bo por yen'é, anto ami òf mi kolega lo ta tuma kontakto ku bo pa wak kiko ta deseá pa hasi ku tur eseinan. Ok. A bin un pregunta inanan fukinan. Kon bo a prepará bo mes pa hasi trabou aki? Ta hopi interesante. Ya, mi ta tin basta ervaring kaba ku hende ku mi a kompañá bai afó ku eseinan. Anto aan de hand dje esei mi a kuminsá vòlg via di un señora ku a bai hasi operashon na Colombia. Anto via di e mi a haña e señora kuminsá a dun'é masashi na di behandelinga. Dus na di operatie, anto e djinana mi a tene drenta kontakto ku e señora, mi a kuminsá haña lès ku e señora. Anto djinana mi a keda opbou, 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 op. Kada 3 luna, si tin un kos nobo, e señora ta tuma kontakto ku mi, mi ta hasi mi behandelingnan, eigenlijk nos ta hasié online. Pa kolmo último aña pasá e tabata ta na Hulanda pa kolmo ke men maya un kurso intensief di kasi 2 siman largu di tur e behandelingnan nobo ku tur eseinan ke men m'a bou op mi mes hopi bon den e vak aki. Pero despues tòg m'a opta dor ku despues operashon hopi hende no sa ku e eigenlijk ora bo operá mes un te dòkter ta kanando ku hopi risiko. E risiko ta kana pa nos ku tin ku duna bo e aftercare massagesnan ku bo no drain e persona bon, ku bo no saka vògt bon, ku bo no saka sanger bon ku tur eseinan, abo ta karga ku tur e responsabilidat pasobra e hende por kue infekshon, e hende por haña komplikashon ku tur eseinan. Anto fe di nan, anto el a pone mi bisa, gewoon mi a kuminsá pensa kiko bo ke hasi. Anto den temporada di covid mi no ta lubida nunka mas. E señora aki, Zoraida, el a bin e temporada ami si ta tin vergunning, dor ku mi ta gewe mi ta registrá na Hulanda komo geweconsulent, anto mi ta tin vergunning tòg ku mi ta tin magi traha den covid. Anto den esei mi ta tin un señora ei, e señora aki tabata bin gewoon sa mi no, mi ta bin tòg, e ta bin su behandeling sagradamente sagradamente. E señora a kuminsá bal nèchi ku tur eseinan, pero ami a haña mi sei mi tia, dus di mes mi no por a traha tijdelijk. Ke men ora mi a rekuperá, mi di no, laat mi bai bèl e señora bis'é mi t'ei bèk pa nos kuminsá sigui ku e behandeling. Mi ta bèl ku bèl ku bèl ku bèl, juel no ta ku e telefòn. Mi ta manera, dit is raar. Mi a bolbe bèl un 2 òf 3 dia despues su kasá ku e telefòn. Mi di kuné, meneer kon ta aki ku asina? Nos a parece tur bia kasá ki ta bin ku su señora bin hasi masashi ke men den mi gang di kas tabata gewoon henter un fiesta ta tin den gang einana nos ta hari papia ku ko. Mi ta puntra unda e señora? El a keda ketu despues el a kuminsá yora. Mi di kiko a pasa? E di ku mi, bo sa dor despues di behandelingnan ku mi kasá no a sigui, el a kuminsá manera yena, pero el a bai Turkije trae nos lomba sin nos tabata sa. Anto e señora aki a fayesé den operashon. Wow. Wow. Anto e nana mi di, mi no ta bai hasi Wow. ni after Mambo. care massage mas tampoko. De ora e nana mi ora mas gewoon kuminsá bai verdiep mi mes mas profundamente den e behandelingnan echt houten tools, drain, lymphedema massage, echt traha ku man, ku palo, ku eseinan. So mi di, mi no ta hasi ni aftercare, ni angoa, nada. Gewoon tur kos natural. Natural, sí. Lokual ku tin mihó i mas duradero tambe naturalmente. Mi ta haña hopi great kon abo komo un yu di Kòrsou ku a yega for di Kòrsou akinan ku tur e struggle ku bo ta tin bo a sa di para riba bo pia i mi sa ku bo a verhuis 1, 2, 3 bia bo negoshi pa motibu ku doñonan di pand ku neseinan ta hasi difísil ku neseinan. Pero awor akinan kaminda bo ta, bo por duna e adrès di kaminda bo ta? Sí, awor aki mi ta na Hoofdweg 480, esei ta na Rotterdam. Ok. Ke men hendenan di Rotterdam, ya bosnan sa. E resultadonan manera Javier a laga mira awor ei, e resultadonan ta hopi hopi bunita. Anto mi ke a check algu ku bo. Pa nos hendenan djakinan ku ta mirando awor aki, si nan ta interesá, bo por duna un bia mas bo number di telefòn, anto kiko ta un oferta ku bo por duna esunnan ku ta bini via entrevista ku. Ok. Um, mi telefon ta 085 333 2958. Na mi wak, si mi mas skibie aworati pa mi a ponele aki den 085 333 2958. Ok. Correcto. Den comentario nan ke men esnan ku ke nan poko efechi nan esaki. Anto Jani, bo tin diferente bia mes mira bo ku bo ofertanan. Lansa un oferta pa nos hendenan awor. Bon, awel, toevallig moederdag ta den bocht. Nos Juist. por hasi esun di butt lifting ku anto toevallig awe tambe mi a kabi lans'ele tambe online riba mi Instagram ku e ta ocho sesi di chanchan full chanchan dus hip dip, celulitis ku tur eseinan pa 310 euro of bo tin esun e mommy full mommy full makeover ku ta sinku sesi pa 410 euro dus gewoon hele lichaam behalve kara. Anto ku chèns tambe ku bo ta bai den tómbola pa bo gana un weekend stay pa dos persona na un wellness spa. Tremendo. Ok. Awo maña, maña un hende ta puntra mi ke na e nòmber ta e Babarica? Ablief e komunikashon aki bro. Di, un hende ta puntra mi ke na e nòmber ta e Babarica? Claro ku si, pasobra nos tin basta e nòmber ta bin, pa poko poko ki zoma ta biyendo, uf, tur ta bisa mi Jani, ban trae bo nos six pack bek. Pasobra mi tin hopi hende hòmber ta bin ku ègt nan ta hasi madero pa nos traha e six pack pa nan. Kiko ta madero? Houten toes, des ku palo, ke men ègt masashi ku palo e nan ta. E promé biaha ta hasi doló, despues ta hasi doló mas. Ni ke abo Entendé, por bisa, Javier? ni ke abo por bisa si bo ta ervaring. E promé biaha ta hasi doló, despues ta hasi doló mas. Entendé, Javier? Sí, no? Mhm. Abe ta muchu leu pa mi. Unda nada ku e trein. No, ese, ese, no, camina mi ta aki, mi yega banda na mi, mañana mi ta yega. Ay, Ese, ay, ay. ese ta un bon excuse pa ami pa usa, como ne? Ta muchu leu pa mi, mm. Ok. Nos hay hopi informacion awe, nos nos atende di bo un pita kon bo inisiá tantu Kòrsou e proseso pa yega Hulanda. Kiko ta bo toekomstige plannen, bo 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 plannan pa futuro? Ki perspektiva bo ta mira bo dilanti awor aki? Mi negoshi ta bai krese den nòmber di Dios. I lo mi ke bai tin mas fialnan tambe ke riba nan na Hulanda. Tremendo. Ok, ok. Ta nifiká ku bo ta bai tin trahadó, bo ta bai tin mas responsabilidat, enton mi ta sinti ku bo no miedu pa niun di nan. No, no mas. Antes sí, pero awoki no. Se miedu ta di miedu no ta di Dios. Anto manera nan ta bisa semper kòrda nos no ta rabu, nos ta kabes. En nos tin ku Tremendo. bai pa tur ku nos ke. Tremendo, tremendo. Ami ta desea bo éxito. Danki. Mi ta spera ku nos lo topa pronto personal, asina nos ta rekonosí. Anto mi ta spera ku un dia nos mira bo den grandi ku bo negoshi aki na Hulanda, pasobra nos sigur ta pará pa sostené yunan di Kòrsou ku ta aki na Hulanda den tur loke nos ta hasi. Anto mi ta kontento ku bo a duna nos e konfiansa di por a splika tantu kos asina di bo awe den programa akinan. Dank de nada. Thank Nos you. tin Tot un dia. contacto, Jenny. Ah, wel, bon, Nikki. Bon? Ok. Bon, bon, sí. Ciao. Feliz nochi. Danki pa ta tei. Danki, sí. Te oro. Ciao. Nikki, danki na bo tambe. Nos a kana yega na un ora di programa. Contento na tur esnan ka sigui nos awe. Bo sa ki ta hala atencion ora ku bo no tin hopi comentario pasobra nan ta sinta ta scucha. Sí. Ke men, mi ke pidi nos hende na laga nos sa ku e programa a bai. Anto kòrda nos a bisa tambe si tin mas hende ku ta bisa ok nan tambe ke ta den programa serka nos, manda nos un mensahe laga nos sa ki topiko, kiko nos por kòmbersá riba dje. E bida akinan na Hulanda, nos hendenan akinan na Hulanda, laga nos ban sostené nos hendenan. Anto bo sa kon e ta yuda ami tambe, e programanan aki ta yuda ami, pa mi pa mi ta mi ta online pero mi ta detox un poko. Importante ta ku e programa no ta di Javier ku Neki so, e ta di No. bosnan tur tambe, ki men di nos ta spera di tende mas di boso, laga sa kiko ta topikonan ku bosnan ta interesá den dje, pa nos por buska informashon pa nos trese eseinan tambe pa boso. Ok. Neki, te otro siman ku Dios ke. Te otro siman ku Dios ke. Chao. Chao, chao. Nechi, bunita. Sí, ne den descuento tambe. Ah, vale la pena. Sí, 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 sí. No, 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 e bek fi e solo tin den dje. Oh. Aki na Yela, bo ta haña spiel na diferente size, nan ta touch screen, es decir, luz ta pega. Laba mano na diferente color y model Oropeo. Glas pa baño, ey bo ta haña na diferente color y diferente size. Set di duch moderno tambe bo ta haña pa baño. Mosaico na diferente size, bo por hañ'e tambe te un meter sesenta pa un meter sesenta, pa bo sa. Panchi pa dak na diferente color. Nechi spiel, Sí, sí, sí. bunita, anto bale la pena. Yela, yela, yela. Your tile and bathroom specialist.